Hello, and thanks for watching this short gospel video. Moni nonse komanso ndikufuna ndikuthokozeni chifukwa cha kuoneratu kanema uyu wamfupi. I want to read one verse from the Bible. Ine ndikufuna ndiwerenge vesi limodzi kuchokera mu Bible. Romans chapter 1 and verse 16. Aroma chapter chake cha 1 ndime yake ya 16. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth. Ndipo mawu akunena kuti pakuti uthenga wabwino sundichititsa manyazi, pakuti uli mphamvu ya Mulungu yakupulumutsa munthu aliyense wakukhulupirira. This verse tells us about the gospel of God. Ndetu vesi limene likutiwuzatu za uthenga wabwino wa Mulungu. Have you ever wondered what the gospel is about? Kodi iwe unayamba wadabwitsika kuti kodi uthenga wabwino umalankhula za chiyani? The Apostle Paul explained what the gospel is about in this book. Ndetu mtumwi Paulo akufotokoza kuti uthenga umenewu ndi wachiyani makamaka mu buku limeneli. He said it is the power of God unto salvation to everyone who believes. Ndipo akunena kwakuti uli mphamvu ya Mulungu kwa wina aliyense amene akhulupirira. So the gospel is really about our need of salvation. Ndetu uthenga wabwinotu ndokhudzana ndi chosowa chathu pa nkhani ya chipulumutso. And the fact that you and I can be saved from our sin. Ndetu nkhanitu ndionera kwakuti iwe ndi inetu tikhoza kupulumutsidwa kuchokera ku machimo athu. I want to speak about three things that Paul wrote about the gospel in this letter. Ndikufunatu ndilankhule zinthu zitatu zimene Paulo anafotokozatu zokhudzana ndi uthenga wabwinotu mukalata imeneyi. First of all, the gospel of God tells us about the glory of God. Choyambiriratu uthenga wa Mulungu umatiuza ife zokhudzana ndi ulemerero wa Mulungu. Paul wrote in Romans chapter 3 verse 23. Paulo akulembatu pa Roma chapter 3 ndime yake ya 23. For all have sinned and come short of the glory of God. Kuti pakuti onse anachimwa naperewera pa ulemerero wa Mulungu. The glory of God reminds us of God's greatness. Ulemerero wa Mulungu umatikumbutsa ife za kukula kwa Mulungu. God's glory is absolute, it is perfect, it is holy. Ulemerero wa Mulungutu ndi wangwiro komanso ndi woyera. God cannot fail, he cannot sin, he does not do evil. Mulungutu sangalephere ndipo sangachimwe ndipo iye samapanga choyipa. But we do in all kinds of ways. Koma ifetu timapangatu munjiratu zosiyanasiyana. We have fallen far short of God's glory. We are sinners. Ifetu tagwetsedwatu ndipo talephera pa ulemerero wa Mulungu ndife ochimwa. We are unclean, we are guilty, and we are condemned. Ndife onyansa, ndife amene tapezeka olakwa, komanso ndife oweruzidwa kuti ndife ochimwa. And so we need the gospel. Nde pachifukwa ichitu ifetu tikusoweka uthenga wabwino. The second thing is the gospel of God tells us about the grace of God. Chinthu chachiwiri tinchoti uthenga wabwinotu umatiuza ifetu za chisomo cha Mulungu. This tells us that God has provided salvation. Nde izitu zimatiuza ife kuti Mulungu waperekatu chipulumutso. This is what Paul wrote in Romans chapter 5 verse 15. Izitu ndi zimenetu Paulo analemba pa buku la Roma chapter 5 verse yake 15. The grace of God has abounded. Nde akuti chisomo cha Mulungu chachulukitsa. God knows that we are sinful. Mulungu akudziwa kuti ife ndife anthu ochimwa. He knows that we cannot save ourselves. Akudziwa kuti ifetu sitingathe kudzipulumutsa tokha. We cannot remove our own sin. Ifetu sitingathe kulichotsatu uchimo lathu lokha lathu lomwe.
And even though we are unworthy and undeserving, God loves us. ndiye ngakhale ife ndife anthu osayenera komanso opanda pake, koma mulungu amatikonda ife. He has chosen to do something about our sin. Iyetu wasankhatu kuti apange china chaketu pokhudzana ndi nkhani ya uchimo wathu. In fact, he has dealt with the problem of our sin himself. Koma kunena zoonatu iyetu wathana nalo vuto la uchimo mwini wake. The Bible says that God sent not his son into the world to condemn the world, Bible limafotokoza kuti pakuti mulungu sanatumize mwana wake ku dziko lapansi kuti dziko lapansi likaweruzidwe ndi iye, but that the world through him might be saved. koma kuti dziko lapansi kudzera mwa iye likapulumutsidwe. That is why God sent his son into the world. Ichitu ndichifukwa chaketu mulungutu anatumizatu mwana wake kubwera ku dziko lapansi. That's why the Son of God died upon the cross at Calvary. Ichitu nchifukwa chaketu mwana wa mulungutu anafatu pa mtandatu wa Calvary. He suffered for our sins that we might be forgiven. Anazunzika chifukwa cha machimo athu kuti ifetu tikhululukidwe. And that we might be saved. Ndipotu kuti ifetu tipulumutsidwe. God is willing to save us and is able to save us because Jesus died. Mulungutu ali ofunitsitsa kutipulumutsa ife, ndipotu ali okwanitsa kutipulumutsa ife chifukwa Yesu Khristu anafa. The third thing is that the gospel of God tells us about the gift of God. Chinthu chachitatutu chimenetu uthenga wabwino umatiuza ife, umatiuza zokhudzana ndi mphatso ya Mulungu. It tells us how we can receive God's salvation. Umatiuzatu ifetu mmene ifetu tikhoza kulandiriratu chipulumutso chake. In Romans chapter 6 verse 23, Paul wrote this. Pa Roma chapter 6 ndime yake ya 23 Bible kunena chonchi. The gift of God is eternal life through Jesus Christ our Lord. Mphatso tu ya mulungutu ndiye moyo wosatha mwa Yesu Khristu ambuye wathu. Only God could provide salvation. We cannot. Ndi mulungu yekhatu amene tu angatipatse chipulumutso ife sitingakwanitse. Only Christ's death could purchase salvation. Our works cannot. Ndi imfa ya Khristu yokhatu imene inakwanitsa kugula chipulumutso, ntchito yathu sizingakwanitse kugula chipulumutso. But God's salvation is not for sale. It is a gift. Komatu chipulumutso cha mulungutu sichogulitsa, chili mphatso yaulere. It's not about working for salvation. Si nkhani tu yogwirira ntchito kuti tikapulumutsidwe. It's about receiving it as a gift freely. Komatu ndi nkhani tu yochilandira chipulumutso chimenechi ngati tu mphatso We yaulere. receive it when we trust in the Lord Jesus Christ. Ndi mphatso imene umayilandira pamene wayika chikhulupiriro chako pa Yesu Khristu. That's why Paul wrote that salvation is to everyone who believes. Ndifake tu Paulo tu analemba kuti chipulumutso tu chikupita kwa wina aliyense amene akhulupirira. If you confess your sin and trust the Lord Jesus Christ, you will be saved. Ngati iwetu ulapa machimo ako, uvomereza machimo ako ndi kuyika chikhulupiriro chako pa Yesu Khristu, udzapulumutsidwa ndithu. We trust that God will bless his word, and thank you very much for listening. Ndipo ifetu tikukhulupirira kuti Mulungu adalitsa mawu ake, ndipo zikomo kwambiri chifukwa chakutenga nthawi yanu kumvetsera.